Hello, loi le gol ho, ka subscriber ho jouse, nadam diu jong kagingchan, kei jong Pathen jal in kadam pet hinan. Tuchung 12 Manipur Assembly election, MLA election chungchang thu ahin, ken jong kalunggel neocha khat kasei nomin. Tuchung chu kei jong Tamenglong District lang hin, keima AC langa, chulanga hin agent khat in kalhai in, ahinla langa hi Kuki candidate um jou pon, Milong ho, sopi hong in ahin, kei sotpa jong Pathen jal in akai in, chuteng le sah langa chu iha ahile, Kangpokpi kihepoi, Tengnoupal kihepoi, Churachandpur kihepoi, eimi ho district jouse kei in candidate ho chu vetna ahile, eiho jat mi, Kuki nam mi ngen ahin, kakithangatpi lheh jengin, katha nomin, akai ho, candidate ho jouse jong abon cheh in, kei gel dan in qualify inte ti jong kagingcha soh kei in, ahinla hijongle kei tuchunga hin kalunggel khat aumin, keiman sotna pat a nampi level a natong thei ding tia kana vet jeng, media ho a kana vet seh le, kana mu jing jing, akai ding, tuchunga kai ding a kana deisah mi khat aumin, ama chu ahile, Pu Doctor Lamtinthang Haokip hi, INC ama hiche hi ama hi. Hung kai le ti hi kadei mama jeng ahinla hijongle, Pathen in jong alemgot lou lai hi maithei hintin. Hung kai tapon hi ahile thu kajah dan toh hile, kei jong kapuna lheh jengin ajeh chu, ka ina support khat mi ahi jeh chun kana ngaisangin, hung kai henlang le chan tong inte ti kinepna khat kanei jeh chun kana puna lheh jengin hijeh chun thu jong ha sei tam dang te, adang akaisa ho jong hi eimi cheh cheh, Kuki cheh cheh hi kihi jeh chun amaho hi kadeimo poi katina hilouvin mo a le kalunggel kapohnatna khat um jeh a chun kai le ta kana deisah jeh a chu, la khat jong kahin sem khum in. Chuteng le chulai, keiho langa hi recording toh studio toh kinai be lou hi jeh chun, ta live tabang a hi kahin sah ding ding hin, angei ngei lou thu chu mi ta le pohnatna jal a kahin sah hin, pha isah uva, mabana phat inei uva ahile recording hoitah a ibol doh diu hi ti chu kahin tem ahi, kahin seidoh na hintin, hin sang kati. Na losap thu kajauvin, na supporter jousen kahin lhasetpi uve, kahin thangtohpi uve. Lunglha hih in, namin athang e, namel ahoi e, nahangsan e, nanam miten kahin kineppi uve. Youth for change, nation for change, Saitu for change. Hangin lang hangsan in, nampi napha hin tong dingin, namin loiang thang jing hen. Pathen hatna songpum in, nachepi nampi ngailutna chepi jingin. Phat khat le goljona, gol ni hung soh nante, navaikon, navailhun, hatchungnung Pathen in nalhonpi jing tahen.